Hosi fuan ne'ebé kle'an atan ha'u hakarak hato'o ha'u-nia Boas Festas do Santo Natal 2020 e Feliz do Ano Novo 2021 ba maluk haree-na'in televizaun GMN, no rona-na'in Rádiu FM Nasionál iha ne'ebé de'it ita-boot sira iha ba. Maun-alin, biin no feton sira mak ita-nia Jesus Kristu hadomi. Tinan-tinan ita selebra festa Natál. La sees hosi ida-ne'e, ita prepara mós ita-nia an atu tama iha tinan foun. Iha tinan 2000 liubá, ita-nia Jesus Kristu, ita-nia Maksoin, tama iha ita ema nia istória, revela nia an iha ita ema nia situasaun mai moris iha mundu, moris iha fatin nakukun, moris iha balada han fatin, moris iha fatin ida ne'ebé la merese ba ema. Mai moris iha mundu ida-ne'e, mai ho razaun ida, mai tan hadomi ita ema, mai tan atu salva ita ema. Tan ne'e nu'udar ema kristaun ita merese selebra ho haksolok, selebra ho fuan, selebra ho domin. Tanba ita-nia Jesus Kristu ne'ebé aas husik nia fatin santu mai iha mundu, lori dame, lori ksolok, lori hakmatek ba ita hotu. Tan ne'e ema ne'ebé hakarak atu selebra Natál, tenke selebra ho fuan mós, selebra ho laran mós. Tanba ema ne'ebé iha nakukun laran haree ona roman boot ida ne'ebé mosu iha ita-nia leet. Selebrasaun Natál tenke lori ida ba ambiente ida ne'ebé harii pás, harii hakmatek no dame. Natál iha sentidu se ha'u lori ksolok ba ema, iha sentidu se ha'u lori dame ba ema, iha sentidu se ha'u hakarak fahe mós ksolok ida-ne'e ba ema seluk. Natál la iha sentidu mai ha'u se ha'u moris laran moras ba ema, odi ema, hanoin la di'ak ba ema, estraga ema seluk nia vida, estraga ema seluk nia moris, tetak ema seluk nia moris, harahun ema seluk nia vida ho liafuan no ho kro'at. Tan ne'e, ita-nia Maksoin mai moris iha mundu, konvida ita hotu atu ita ida-idak haree ba ita ida-idak nia an, hadi'a moris. Tanba nia mai lori dame, lori ksolok, atu ita ida-idak mós iha moris, lori mós dame ne'ebé hanesan, ksolok ne'ebé hanesan ba ita-nia maun-alin sira. La kleur tan ita tama iha tinan foun. Ita tama iha tinan foun, tenke tama ho moris ne'ebé foun. Hahalok sira ne'ebé aat, hahalok sira ne'ebé la di'ak, ita husik ona iha tinan tuan. Atu nune'e ita tama iha tinan foun, tama ho moris ida ne'ebé ke foun, hodi hakerek ita-nia istória iha livru foun, hodi hakerek ho buat ne'ebé foun, atu fó ksolok ba ita-nia maluk sira, lori dame ba ita-nia maluk sira. Tinan foun ne'ebé ita tama, tenke lori ambiente ne'ebé foun. Hahalok sira ne'ebé tuan, hahalok sira ne'ebé la di'ak, hahalok sira ne'ebé aat, ita tenke husik ona iha tinan tuan. Atu nune'e tama iha tinan foun, tama ho moris sira ne'ebé ke foun. Maromak ne'ebé aas, Maromak ne'ebé hatene buat hotu. Nia hatene ita ida-idak nia fuan, nia hatene ita ida-idak nia laran. Tan ne'e ema ida-idak haka'as an atu iha tinan foun nia laran hatudu hahalok ida ne'ebé di'ak. Liuliu, ita-nia hahalok sira ne'ebé di'ak sei lori ita atu hetan bensaun barak liután iha Maromak futar oin. Maromak ne'ebé aas sei hatudu nia bensaun ba ema sé de'it, iha ne'ebé de'it nia iha ba, kuandu ita hatudu ita-nia hahalok ne'ebé di'ak, hahalok ne'ebé loos. Tan ne'e ita buka haka'as an iha ne'ebé de'it, atu ita sai ema foun, la'o iha tinan foun, ho moris ne'ebé foun, ita-nia moris tenke sai bensaun ba ema seluk, sai ksolok ba ema seluk. Ho nune'e de'it, Maromak ne'ebé aas sei hasuli nia bensaun mai ita, ohin, aban, no ba nafatin. Hosi fuan ne'ebé kle'an dala ida tan, ha'u hakarak hato'o mós ha'u-nia boas festas dala ida tan ba ita-boot sira hotu. Boas festas do Santo Natal 2020, i ksolok tinan foun 2021 ba ita-boot sira hotu, ita-boot sira-nia família, no mós ba ema hotu ne'ebé haree no rona programa ida-ne'e. Amen. It's the most beautiful time of the years. Lights fill the streets, spreading so much cheer. I should be playing in the winter snow, but I'ma be under the mistletoe. I don't wanna miss on the holiday, but I kinda stop staring at your face. I should be playing in the winter snow, but I'ma be under the mistletoe. With you, shawty, with you, with you, shawty, with you, with you, under the mistletoe. Everyone's gathering around the fire. Chestnut roasting like a hot July. I should be chilling with my folks, I know, but I'ma be under the mistletoe. Word on the street, Santa's coming tonight. Reindeers are flying through the sky so high. I should be making a list, I know, but I'ma be under the mistletoe. With you, shawty, with you, with you, shawty, with you, with you, under the mistletoe. With you, shawty, with you, with you, shawty, with you, with you, under the mistletoe. We love the wise men follow the star, the way I follow my heart, and let it me to a miracle I love. Don't you buy me nothing, 'cause I am feeling one thing, your lips on my lips. That's a merry, merry Christmas. It's the most beautiful time of the year. Lights fill the streets, feeding so much cheers. I should be playing in the winter snow, but I'ma be under the mistletoe. I don't wanna miss on a holiday, but I can't stop staring at your face. I should be playing in the winter snow, but I'ma be under the mistletoe. With you, shawty, with you, with you, shawty, with you, with you, under the mistletoe. With you, shawty, with you, with you, shawty, with you, with you, under the mistletoe. Ooh, under the mistletoe. It's a merry, merry Christmas. Bem-vindo mai iha programa espesiál Natál. Di'ak telespetadór sira, tinan ida-ne'e ami mai ho tema Christmas Bring Joy and Hope. Atu hatete de'it katak iha selebrasaun Natál tinan ida-ne'e sei lori ksolok no mós esperansa boot ba ita hotu-hotu iha selebrasaun ida-ne'e. Sin, belun Yana, no telespetadór sira, hanesan liafuan murak ida-ne'e, ho ita hatene katak durante situasaun ne'ebé mak ita hasoru liuliu iha tinan ida-ne'e, ita hasoru pandemia COVID-19, espera katak ho prezensa kosa-oan nian bele lori solusaun ba problema hotu ne'ebé mak ita hasoru iha tinan ida-ne'e. Iha pandemia COVID-19 ne'ebé ke agora iha nasaun barak sei enfrenta hela nafatin. La'ós de'it ida-ne'e, aleinde ida-ne'e mós iha ita-nia nasaun Timor-Leste mós durante ne'e hasoru problema lubuk ida, liuliu ita enfrenta mós problema polítika rai-laran ne'ebé maka ladún estavel, loos ka lae, belun? Sin, belun Yana. Tanba ne'e ita nafatin fiar katak ho prezensa kosa-oan nian bele lori dame, domin ba ita iha tinan ida-ne'e. So, ohin ita akompaña hamutuk ona banda husi Extreme Generation. Extreme Generation. Sin, ho sira-nia múzika. Nia de'it, loos ka lae? Sin. Sira-nia múzika ohin ho nia títulu, Mistolet. Mistolet. Sin. Mistolet. Sia, ya, Mistolet. Sin. Sira cover husi Justin Bieber nian. Sin. Katak múzika ne'e bele haksolok hotu iha edisaun programa iha ne'e. Maibé la'ós múzika ida-ne'e de'it, ita mós sei iha tan banda sira seluk, ita sei iha banda Becora Harmony. No mós Fitun Naroman. Fitun Furak, Fitun Naroman. Fitun Naroman. Naroman. Nune'e mós ita sei iha artista solo sira hanesan Betinho. No mós Ofélia. Ne'ebé mak sei sei anima ita iha programa espesiál Natál tinan ida-ne'e. Loos tebes, belun Sonia. No tuirmai ita sei bá asiste hamutuk, ohin ita mós la haluha katak ita mós ohin asiste tiha ona reflesaun husi Loos, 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 amu Padre Nelinho, Nelinho, sin. Ne'ebé mak hato'o tiha ona reflesaun badak ba ita hotu kona-ba loron Natál nian. No tuirmai ami sei lori fila fali ita-boot sira, ita hotu asiste mensajen furak Natál nian ba ita hotu. Ksolok Santu Natál no rahun kmanek tinan 2021 ba ita hotu. Ba telespetadór GMN, amigu GMN, anunsiantes, parseirus no kolaboradores hotu. Iha tinan ida-ne'e nia laran, iha situasaun pandemia, ita hasoru dezafiu no problema balun iha ita-nia moris loroloron. Maibé ho kbiit Maromak nian, ita fiar katak ita sei tama tinan foun 2021 ho forsa, ho buat hotu ne'ebé di'ak ba ita, ita-nia moris loroloron, ba ita-nia família, ba ita-nia sosiedade, no mós ba ita-nia rai Timor-Leste. Ksolok Santu Natál no rahun kmanek tinan foun 2021 ba ita hotu. Natál kmanek ba família timoroan hotu-hotu iha rai-laran, mós ba timoroan sira iha tasi balu, iha rai ne'ebé-ne'ebé sira buka moris ou estuda. Natál di'ak ba imi hotu, ba tinan ida-ne'e, 2020, ke ita hotu-hotu hatene sorte ke Timor-Leste hanesan la hetan todan pandemia boot ida. Maibé mós parabéns ba ita-nia governu, maske hahú ho difikuldades oioin durante krize polítika, orsamentu la iha, konsege halo duni desizaun balun ne'ebé prevene ema ho moras tama ita-nia rai ne'e. Tanba ida-ne'e, tanba pandemia ne'e la tama iha Timor-Leste, ita bele hatete Natál kmanek ba ita hotu-hotu. Maibé Natál kmanek ne'e bele ba ita balun, maibé famílias barak kiak tebetebes iha Timor-Leste tomak. Natál hanesan baibain, sira loroloron moris ho difikuldades. Maske ha'u hatene, timoroan lubuk ida ajuda malu. Kampaña ne'ebé Maun Boot Xanana halo, hetan apoiu, solidariedade husi timoroan lubuk ida, mak halibur sasán, entrega ba Maun Boot Xanana, lori ba ema rihun ba rihun iha Timor-Leste. Governu mós halo nia knaar, fó apoiu daudaun iha fulan sira-nia laran. Maibé ne'e la sufisiente. Tanba ida-ne'e, ha'u bele hatete de'it, deskulpa boot ba kiak sira ne'ebé terus ke ami líder sira tinan 20 nia laran seidauk rezolve imi-nia kiak. Seidauk dada bee, eletrisidade, hahán di'ak ba imi-nia uma. Ho Na'i Maromak nia tulun, ho ita hotu-hotu nia tulun, tinan foun ne'e mai 2021, rai ne'e bele di'ak liután. Ba imi hotu-hotu, iha Timor-Leste, iha mundu, hakuak boot, Natál kmanek, tinan foun mós mai ne'e sei di'ak liu fali tinan ida-ne'e ke atu remata mós. Com muita alegria, desejo fazer os meus parabéns de bom Natal e de feliz Ano Novo para todos os timorenses. Para os fiéis católicos, em primeiro lugar, mas para todos as pessoas que moram, que vivem aqui nesta belíssima terra de Timor-Leste. Os meus parabéns para este Natal são especialmente parabéns de fraternidade. O Santo Padre, o Papa Francisco, apenas escreveu uma carta para todos os homens de boa vontade no mundo inteiro, que se intitula Irmãos Todos, Somos Todos Irmãos, e desejando, e exortando, encorajando os povos, as pessoas, para que caminhemos juntos nesta terra como irmãos e irmãs, a todos os níveis, entre as nações, entre as religiões, dentro das famílias, dentro das cidades, na política, na economia, em qualquer ambiente, temos como principal focus, centro da nossa atividade, este objetivo, ser irmãos. Então, meu desejo para Timor-Leste, para este povo de Timor-Leste, de ser irmãos, apesar das diferenças políticas que são legítimas, são justas, em qualquer ambiente, no parlamento, na política, também nas paróquias ou nas famílias, pode ter diferença de opiniões, de ideias, mas no final alcançar a fraternidade. A fraternidade que dá a joia, a alegria, fraternidade que alcança a paz. Então, parabéns a todos de fraternidade, de alegria e de paz, com a bênção de bom Deus. Timor, nasaun ida ne'ebé ita hotu sempre dehan katak maioria katóliku, Natál ne'e ba ita hanesan selebrasaun ida ne'ebé importante tebes, atu afirma ita-nia fiar nu'udar sarani. Hodi selebra loron Natál ne'e sai momentu ida atu kuda duni valór dame, pás ninian ne'e, iha ita-nia Na'i Jesus Kristu ninia loron moris ninian ne'e, sai momentu ida atu ita hotu bele aproveita oportunidade ida-ne'e. Tan ne'e ha'u hakarak kedas ona iha ita-nia preparasaun ba Natál ninian ne'e, hakarak kedas nian. Primeiru, ita tenke tuir nafatin orientasoens ne'ebé dezde uluk uma kreda Timor ninian hamutuk ho ita-nia seguransa sira atu apela nafatin ba iha komunidade atu halo prezépiu ne'e tuir orientasaun ne'ebé uluk kestaun ona katak labele halo estrada ibun, buat hirak ne'e hotu. I segundu, wainhira Natál ne'e normalmente komesa férias. Kuandu hahú férias ona, dala barak liuliu estudante sira, joven sira, kuandu dala barak tanba la iha, la preokupa, la kanta eskola la iha, la iha atividade sira eskolár, dala barak sente livre. I iha momentu, iha espasu hirak ne'e, dala barak tendénsia barak atu balansu, atu hemu, dala barak liuhusi vísiu hirak ne'e, dala barak ne'e mak lori ita la'ós atu selebra Natál, maibé hodi hemu, hodi ransu, dala barak hamosu violénsia, dala barak hamosu halo hirak ne'ebé kontradís, kontráriu ho valór sarani ninian, ne'ebé ita ko'alia kona-ba Natál, la'ós tenke ser momentu dame, pás i rekonsiliasaun ninian, maibé dala barak tanba ita la kontrola didi'ak ita-nia an, ita monu ba buat hirak ne'e hotu. Tan ne'e mak hakarak kedas iha ita-nia tempu Adventu preparasaun ba Natál ne'e, atu sai duni iha tempu ne'ebé ita atu sente duni iha duni iha pás, ksolok ba ema hotu, wainhira ita hotu haka'as an atu oinsá atu kolabora, prepara ita-nia an, kria ambiente. Ambiente ida ne'ebé katak husi família, husi ita-nia komunidade sira, aldeia sira, oinsá ita bele kria ambiente ida, hadook an husi violénsia, i hadook an husi mós atividade sira ne'ebé bele kontribui ba posibilidade sira atu kontribui ba violénsia ninian. Tan ne'e mak ha'u hakarak ida. Ida-ne'e mak ha'u-nia mensajen, buat ne'ebé hakarak atu aumenta i bolu nafatin komunidade, liuliu foin-sa'e sira hotu, atu hola konsiénsia kona-ba valór, ka importánsia Natál ba ita hotu. Mensajen ba Natál nian mak ida-ne'e, Jesus Kristu mai, nia nu'udar Maromak, nia halo an ba ema, nu'udar ema baibain ida, nia hatudu ba ita haraik-an. Husu ba ita sarani hotu-hotu atu moris tuir virtude haraik-an ida-ne'e. Haraik-an ida-ne'e iha buat hotu-hotu, iha ita-nia moris loroloron nian, iha ita-nia polítika, iha ita-nia morál, hakarak ka lakohi ita tenke iha haraik-an nia laran. Ho haraik-an ida-ne'e mak ita bele bá lalehan. Tanba Jesus rasik dehan, sé mak haraik-an, ha'u sei foti nia. Sé mak foti an, ha'u sei hatún nia. Maka ne'e de'it. Ne'e duni hato'o ba imi hotu-hotu boas festas do Santo Natal. I hein katak ita moris iha virtude haraik-an ida-ne'e laran, nune'e ita bele konstrui didi'ak ita-nia nasaun Timor-Leste ne'e. Boas festas do Natal e boas entradas ba imi hotu. Hodi Gabinete Vise-Primeira-Ministra e Ministra Solidariedade Sosiál e Inkluzaun, ho funsionáriu tomak, hato'o boas festas do Santo Natal 2020 e Feliz Ano Novo 2021 ba povu doben Timor-Leste. Espera katak ho prezensa Na'i Jesus Kristu ninian bele fó dame ho domin mai ita hotu. Haksolin husi lalehan sei fó moris di'ak no prósperu ba ita hotu. E boas festas e boas entrada. Obrigada. Ha'u-nia mensajen ka lian badak hato'o ba sarani sira hotu, nu'udar relijioza, nu'udar sarani di'ak katak tempu ida ita atu selebra festa Natál, hanesan ita presiza ho fuan moos, ho laran moos, agradese ba Maromak nia domin ne'ebé ita simu, tanba Na'i Maromak fó oportunidade atu selebra ita-nia fiar iha festa Natál. No mós hakarak hato'o mós ba ema hotu-hotu, ema kiak, ema ki'ik, ema boot, sira ne'ebé iha pozisaun boot, liuliu atu prepara fuan ne'ebé iha dame, fuan ne'ebé perdaun, fuan ne'ebé hatene simu malu. Ho ida-ne'e de'it bele hatudu katak mezmu ke ita la hetan Covid moras ba isin, maibé ita mós hetan salvasaun ba klamar. Espiritualmente, no moris sosiedade, no mós moris pás hakmatek iha timoroan tomak no família nia laran. No ikus mai hakarak hato'o ami-nia boas festas do Santo Natal 2020, no mós feliz do Ano Novo ba 2021 ba sarani sira tomak. Kalan naroman, kalan Natál, kalan ne'ebé Jesus mai talen. Mai haksolok maun, mai haksolok alin, inan ho feton, mai ita harohan. Jesus moris, lori dame mai, dame ne'ebé ita hotu hein. Dame ba aman, dame ba alin, inan ho feton, mai ita harohan. Jesus moris, lori dame mai, dame ne'ebé ita hotu hein. Dame ba aman, dame ba alin, inan ho feton, mai ita harohan. Ba telespetadores tomak GMN TV maka namkari iha territóriu laran tomak. Aproveita biban ida-ne'e, hanesan artista timoroan, no mós sarani, hakarak hato'o ha'u-nia mensajen Natál ninian ba ita-boot sira hotu ne'ebé mak oras ne'e selebra hela, preparativus ba selebra Natál no mós atu simu tinan foun 2021 ninian. Hakarak hato'o ha'u-nia mensajen liuliu ba joven sira, dehan katak Natál ida-ne'e 2020, ita halo reflesaun ba ita-nia an ida-idak, ba ita-nia an rasik, para se karik ita iha lia-sanak ruma, iha konflitu ki'ikoan ruma ho kolegas, amigos, família. Ita aproveita perdua malu, husu deskulpa ba malu, hakuak malu iha Natál ida-ne'e para depois ohin ida tama iha tinan foun 2021, ita hotu-hotu mai ho laran moos, laran kmanek, para hamutuk, tantu jovens no mós família ema hotu, atu fó ita-nia kontribuisaun ba ita-nia rai doben Timor-Leste, atu nune'e ita hotu-hotu bele moris iha pás no hakmatek ninia laran. Ha'u-nia boas festas do Santo Natal, no mós tinan foun ne'ebé nakonu ho prosperidade, ba sarani tomak ne'ebé mak oras ne'e asiste hela iha GMN TV, atu ita hotu-hotu hakuak malu ho Na'i Jesus Kristu nia domin ba ita hotu. Ha'u sei hanoin hetan lilin nia lakan iha ha'u-nia knua. Hala'o kalan Natál, simu tinan foun ho família no ha'u-nia maun-alin. Natál tinan ne'e la hanesan sofre pandemia COVID-19, embora ita sofre mós iha faze polítika ida ke naruk, ne'ebé mós sai obstákulu ba ita-nia rai ida-ne'e. Espera katak iha períodu tuirmai bele lori esperansa ida ke di'ak, no lisaun saida mak ita aprende iha tinan ida antes, bele fó naroman ba ita-nia sosiedade ohin. Entaun, saida maka ita espeta, maka ita-nia ukun-na'in sira, oinsá mak bele iha integridade ida ke natoon, oinsá mak atu bele dezenvolve rai ida-ne'e. Mensajen importante mak ida-ne'e. Natál ho tinan foun ne'e la lori dame, enkuantu ema ida seidauk dame ho ema ida-nia an, maka ema ita sei labele hetan dame. Entaun, Natál ema sempre idéntiku ho buat mamuk, buat roupa, buat ida-ne'e. Importante maka ema ida-idak dame ho ema nia an, maka ita bele hetan felisidade ida ke ba tempu naruk liu. Embora ba ukun-na'in sira mós buka atu halo reflesaun, saida maka sira halo iha tinan liubá, no saida maka sira presiza halo melloramentu iha tinan oin. I dala ida tan, boas festas do Santo Natal e feliz Ano Novo. Di'ak telespetadór sira, tuirmai ita sei bá asiste hamutuk entrevista badak ho Madre Guilhermina, tuirmai ha'u sei entrega ba belun Yana. Obrigada barak ba belun Sonia. Olá, Madre, di'ak ka lae? Olá, di'ak. Oke, ita tama diretamente de'it ba iha ita-nia konversa ka ita-nia dada-lia. Primeiru liu, ha'u hakarak hatene katak hanesan Madre ne'ebé durante ne'e saran an ba iha vida relijiozu. Oinsá Madre ninia hanoin kona-ba signifikadu Natál ne'e rasik? Hatene katak Natál, ita hatene termu universál ida, ne'ebé ema hotu hatene, ema hotu familiár Natál ne'e. Natál ne'e katak loron ne'ebé Na'i Jesus Kristu moris. Ita dehan katak loron ne'ebé halo renovasaun, rekonsiliasaun, Na'i Maromak ne'ebé Maromak Oan halo an ba mane, atu rekonsilia umanidade ho Maromak, no Maromak ho umanidade. Natál ne'e ksolok, Natál lori moris foun, Natál ne'e lori transformasaun ba ema hotu-hotu. Oke, di'ak, Madre. I nu'udar hanesan sarani katólika ne'ebé loloos, saida mak importánsia husi festa Natál ne'e rasik? Festa Natál ne'e, tuir loloos ba ita nu'udar sarani, ita prepara ita-nia fuan. Ita-nia fuan ne'e maka sai hanesan prezépiu moris ida, ne'ebé Jesus Kristu mai ne'e, nia katak hetan duni fatin ida iha ita-nia fuan, hanesan pesoál, hanesan família, hanesan komunidade, hanesan nasaun ida. Katak ita-nia preparasaun espirituál, ne'ebé iha semana haat nia laran ita halo preparativus ba festa Natál nian, i selebrasoens, selebrasaun saida ke rekonsiliasaun nian, ita rekonsilia ita-nia an ho Maromak, rekonsilia ita-nia an ho maun-alin sira. Nune'e ita soin duni halo selebrasaun Natál ne'ebé furak liu. Jesus hetan iha ita-nia fuan fatin ne'ebé manas, fatin ne'ebé digna, hodi simu Na'i Maksoin ita-nia fuan, ita-nia família, liuliu ita-nia rain Timor-Leste. Loos tebes. Uluk moris iha bibi-luhan, maibé agora importante liu ita fó ita-nia fuan. Sin. Oke. I hanesan ita hotu hatene katak durante ne'e iha kuaze tinan hira nia laran ita hasoru situasaun polítika, no mós kuaze iha tinan ne'e ninia laran tomak ita hasoru mós situasaun pandemia COVID-19 ne'ebé ke afeta iha mundu tomak, inklui Timor-Leste. Oinsá Madre nia espetativa ba iha futuru? Ita katak COVID-19, foufoun ne'e halo ema hotu hakfodak ta'uk, maibé COVID-19 mós ita haree katak hanesan intervensaun divina ida, ne'ebé lori ita hotu-hotu hanesan ema ne'e, atu hamta'uk Na'i Maromak liu, sai sensivel liu ba malu, porque ho COVID ne'e ita haree katak ema ne'e iha liu sensibilidade ba malu. Sente, iha ona espíritu solidariedade ho sira ne'ebé susar, sira ne'ebé presiza, iha ita-nia rai laran, i ao mesmo tempo iha rai-li'ur maske ita la iha posibilidade atu ajuda sira diretamente, mas ita ajuda liuhusi orasaun. I ita mós agradese Maromak tanba ita rai ki'ikoan ida, rai foin, nasaun ida foin moris, ita seidauk iha kapasidade sufisiente ba atu bele hanesan soe ita-nia an rasik, maibé ho Na'i Maromak ninia bensaun, bele hadook ita hosi COVID-19, i ao mesmo tempo ita tenke fó parabéns ba governu tanba ho polítika, desizaun polítika ruma ne'ebé hapara, halo saida ke estadu de emerjénsia internamente, ita dehan iha nivel internasionál, aviaun sira la mai, buat sira la mai, ida-ne'e mak sai hanesan buat di'ak ida ba ita, i ao mesmo tempo katak ho Natál ida-ne'e ne'e lori moris foun ba ita, maske COVID-19 ita haree hanesan gerra fria biolójika, maibé lori buat ruma ba ita atu sai umanu liu, sensivel liu ba ema sira seluk. Madre, glória a Deus. I ikus liu, oportunidade ikus liu ba, karik iha mensajen ruma ne'ebé Madre hakarak atu hato'o ba telespetadores liga ba iha selebrasaun Natál tinan ida-ne'e, por favór. Hanesan ita sarani selebrasaun Natál nian, ha'u husu maluk sira hotu, ita la'ós selebra ida be rame-rame, hatais mak furak, ita preokupa liu ba manu lalar, fahi lalar, serveja, ita haree katak pátiu ne'ebá mamuk tiha, maibé importante mak ne'e, ita-nia fuan, rekonsiliasaun ita-nia an ho Maromak, ho maun-alin sira, prepara iha ita-nia uma laran ne'e pás, domin entre ita, nune'e ita selebra Natál ne'ebé di'ak, i ita mós agradese Na'i Maromak ba grasa tomak ne'ebé ita simu tinan 2020, molok hakat ba 2021. I ao mesmo tempo, hanesan katak ita taka tinan ida-ne'e, Natál tinan ida-ne'e, ha'u husu mós ba maun boot sira, katak oras ne'e tempu rekonsiliasaun nian, tempu atu hateke ba malu, la'ós ida-idak tuur nia fatin, komentáriu de'it, maibé oinsá mak iha korajen ida atu hakuak malu, hodi selebra, taka tinan tuan ne'e ho espíritu solidariedade nu'udar maun-alin, hodi hakat ba tinan 2021 ho espíritu foun, katak Jesus Kristu ne'ebé moris foun, i tinan foun mós lori moris foun ba ita, lori esperansa ba ita hotu-hotu, atu moris esperansa, moris komunidade ida ne'ebé katak unida, ita hamutuk, fiar iha Maromak bele hotu-hotu, bele hakat ba oin. Porque Maromak halo milagre, maibé presiza mós kooperasaun hosi ita ida-idak. Ne'ebé ba hotu-hotu, hato'o nia, saida ka, bom Natal, Feliz Natal, Natál ne'ebé nakonu ho ksolok, nakonu ho esperansa, i tinan foun ne'ebé katak sai hanesan loro-matan foun ida ba ita, ita hasoru tinan foun ho espíritu foun, hamutuk, hodi hadi'a ita-nia moris, hodi tau ita-nia esforsu, ita-nia dedikasaun tomak ba dezenvolvimentu nasionál, ba povu ne'e atu sente duni katak Natál mak ida-ne'e, ukun-an ne'e halo ita sai tasak liután, wainhira ita hamutuk hodi fó énfaze ba dezenvolvimentu nasionál iha rai-laran i iha família ida-idak. Ne'ebé bom Natal ba hotu-hotu i feliz ano novo. Ok, ba GMN, feliz ano novo, bom Natal. Obrigada. I ho espíritu foun, haklaken nafatin Timor ba mundu tomak. Obrigada, madre. Obrigada mós ba oportunidade ne'ebé madre oferese ona hodi fahe mós mensajen furak ba iha telespetadór sira. Tuirmai ha'u entrega fali fatin ba iha ita-nia belun Sonia. Di'ak telespetadores, ohin ita rona ona mensajen ne'ebé furak tebes husi Madre Guilhermina. Espera katak ho mensajen sira-ne'e hotu bele motiva no inspira ita hotu iha tinan ida-ne'e. Di'ak telespetadores sira, aproveita ho oportunidade ida-ne'e, ha'u mós hakarak atu hato'o agradese wa'in ba patrosinadór sira ne'ebé mak akompaña ona, apoiu ona ba iha programa espesiál Natál tinan ida-ne'e nian. Shalila Fuel ho staff hotu hakarak hato'o boas festas do Santo Natal 2020 i feliz Ano Novo 2021. Espera iha Natál ho tinan foun ne'e bele lori ksolok, domin, dame no susesu iha ita hotu-hotu nia futuru. Ami husi munisípiu Viqueque hakarak hato'o mensajen ba ita hotu katak harii pás, dame no estabilidade iha ita-nia rai doben Timor-Leste, hodi simu Santo Natal e feliz do Ano Novo ba 2021. Boas festas do Santo Natal e feliz do Ano Novo ba 2021. Natál 2020. Mensajen ida ba ita hotu, ba joven sira hotu, atu hatete Natál ida mai lori pás, dame, hakmatek, tanba ne'e sidadaun hotu-hotu iha Timor-Leste iha responsabilidade atu garante nafatin estabilidade, dame, pás, unidade nasionál, nune'e hodi bele asegura nafatin independénsia ida-ne'e, i husu atu joven hotu-hotu, liuliu joven sira ne'ebé mak envolve iha organizasaun oioin, arte marsiais no rituál sira hotu, atu nafatin mantein pozisaun, hodi hakalma i iha responsabilidade morál, juventude síviku, produtivu, nune'e hodi nafatin bele hatudu nafatin ba ita-nia jerasaun tuan sira, no ita-nia nasaun ida-ne'e, katak jerasaun foun, joven foin-sa'e foun, Timor ninian, iha responsabilidade morál i síviku, hakarak atu kontinua duni nasaun ida-ne'e ho responsabilidade i kontinua nasaun ida-ne'e ho ninia valores, valores sira ne'ebé maka ita-nia saudozu, ita-nia asuwa'in sira fó an ba mate hodi sosa, tanba ne'e maka joven sira maka sai autór ba hametin dame, pás no estabilidade iha ita-nia nasaun. Ao mesmo tempo, ha'u hakarak atu fahe hela ha'u-nia mensajen Natál no tinan foun nian ba komunidade postu Bazartete, liuliu ba iha suku Liorema, katak Natál ida-ne'e, Natál dame nian, Natál pás nian, Natál ba família hotu-hotu nian. Tanba ne'e, la iha ema ida maka atu limita ema seluk nia movimentu, tanba ema hotu-hotu iha direitu atu hakmatek, hodi bele festeja hamutuk Natál ida-ne'e. Maibé husu para depois bele festeja hamutuk, maibé evita atu labele mosu violénsia iha ita-nia suku laran, no mós iha ita-nia postu administrativu Bazartete. Ha'u iha dezeju katak Natál ho tinan foun ida-ne'e sei lori nafatin hakmatek ba iha ha'u-nia suku rasik, tanba ha'u fiar katak ha'u-nia juventude hotu-hotu ne'ebé iha suku Liorema, hotu-hotu sei kontribui nafatin ba pás ho estabilidade. Ha'u hakarak hato'o ha'u-nia mensajen ba Natál ida-ne'e katak feliz Santu Natál i feliz do Ano Novo ba tinan foun iha 2021 mai. Iha Natál ida-ne'e ha'u espera katak ita bele kontente, dame ho família tomak. No iha tinan foun mai ita bele simu tinan foun ida ke mai ho prósperu foun ba ita-nia moris atu bele hadi'a di'ak liután ita-nia moris no kualidade di'ak iha ita-nia rai ida-ne'e. Ha'u-nia esperansa boot fó ba governu ida-ne'e, ba maun-boot sira ne'ebé mak agora daudaun kaer ukun iha rai ida-ne'e, atu hatudu buat di'ak ba povu ida-ne'e no rai ida-ne'e, atu nune'e povu sira moris hakmatek no dame iha 2021. Ikusliu, ha'u fó ha'u-nia boas festa Santu Natál ba hotu-hotu ne'ebé maun sira ne'ebé mak iha ne'ebá no biin boot sira, maun boot sira ne'ebé mak tuur iha ne'ebá, ha'u-nia boas festa Santu Natál nian ba imi hotu. Obrigadu. Boas festas do Santos Natal e feliz de Ano Novo ba ita hotu. Holy night, the stars are brightly shining. It is the night of our Ó Na'i Holy Night, múzika furak ida tan ne'ebé maka oferese husi ita-nia artista solo, eh? Solo Betinho, ne'ebé akompaña mós husi banda Fitun Furak. Fitun. Ohin ha'u temi tiha, sin, Fitun Naroman. Tanba be, Yana haree tiha ona iha estúdiu ne'e, ha'u haree naroman maka'as liu, furak la dún. Afinál, furak ho naroman hanesan hela. Só ke ha'u hanoin liu tanba Jesus kan. Belun sira imajina hela, liafuan ida be Fitun Naroman mosu husi Lorosa'e. Tanba prezensa kosok oan nian kan mai ho naroman. Tanba ida-ne'e mak ha'u sempre hanoin Fitun Naroman. Mas afinál banda ne'e Fitun Furak. Fitun Furak. Ne'ebé mak ohin sira hananu ona. Múzika ne'e múzika antiga, múzika antiga maibé liafuan sira ne'ebé maka iha múzika ne'e nia laran rasik, fó hanoin nafatin mai ita atu ita tama iha loron ambiente Natál ninia, festeja ba loron Natál ninia. Nah, ko'alia kona-ba múzika antiga, tanba ne'e mak ohin ita dehan katak programa ida-ne'e espesiál tebetebes, tanba programa ohin loron nian ba programa espesiál Natál ida-ne'e, ita akumula programa haat. Haat, loos, belun. Hanesan Pro Memória. Oho, Haburas Vida Espirituál. GMN Hadomi. No mós múzika semanál. Tanba ne'e mak iha múzika modernu, múzika antigu, loos, no mós tebetebes. Iha reflesaun husi Amu Nelinho. Orsida ita mós sei asiste hamutuk, eh? Sei asiste hamutuk programa husi GMN Hadomi nian, ne'ebé mak iha mós iha programa ne'e ninia laran. Ita sei asiste hamutuk. Maibé antes de ida-ne'e, Antes ida-ne'e, ami sei oferese múzika ba telespetadór sira, múzika tuirmai husi banda Street Generation, ho nia títulu Feliz Navidad. Tuirmai ita bá akompaña hamutuk. A donde sea que yo esté, tu corazón alcanzaré, y una sonrisa en tu mirada pintaré. No habrá distancia entre los dos. Al viento volaré mi voz, con mis deseos a tu alma llegaré. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Celebremos juntos Navidad. Ya que viva alegría. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Celebremos juntos Navidad. Ya que viva alegría. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Natál haksolok, Natál Natál haksolok, Natál haksolok, hafoun ita moris iha tinan foun ne'e. Natál haksolok, Natál haksolok, yeah. Natál haksolok, hafoun ita moris iha tinan foun ne'e. Ha'u atu bá iha Natál kmanek, ha'u atu bá iha Natál kmanek, ha'u atu bá iha Natál kmanek ho laran haksolok tebes. Ha'u atu bá iha Natál kmanek, ha'u atu bá iha Natál kmanek, ha'u atu bá iha Natál kmanek ho laran haksolok tebes. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. Ha'u-nia biin, ha'u-nia maun sira, iha rai-laran tomak, tantu iha rai-liur. Ita hatene katak Natál ne'e tinan ida dala ida. So mai ita hotu-hotu prepara ita-nia fuan, prepara ita-nia laran, hodi atu simu ita-nia kosok-oan ne'ebé mak moris hi'as, katak ita bolu Natál. Entaun, mai ita hotu-hotu fó liman ba malu, hakuak malu, husu deskulpa ba malu, tanba buat sira-ne'e fasil loos, maluk sira. Fasil loos para ita atu husu deskulpa ba malu, atu hatete saida mak tinan ida nia laran ne'e ita halo, tantu sala ruma, fó liman ba malu hodi husu deskulpa ba malu. So, ida-ne'e importante tebes, tanba atu simu Maromak, atu simu kosok-oan ne'ebé mak mai, la'ós prepara ita-nia fuan de'it, maibé prepara mós ita-nia pasiénsia, prepara ita-nia buat hotu, buat saida de'it tenke prepara atu husu deskulpa, atu dame malu, atu saida de'it. Buat sira-ne'e ita tenke prepara tebes hodi nune'e ita simu kosok-oan ne'e la'ós ita simu para halo Maromak kontente de'it, mas ba ita-nia maluk sira ne'ebé mak besik ita. Di'ak, atu hato'o de'it ha'u-nia Boas Festas do Santo Natal ba família tomak, ba maluk sira iha Timor laran no maluk sira ne'ebé mak agora servisu iha liur, ou balu estuda hela iha liur, halo saida de'it iha liur, ha'u-nia Boas Festas do Santo Natal ba ita hotu, i Feliz do Ano Novo ba ita hotu. Espera tinan 2021 ne'e sei lori dame haksolok mai ita hotu. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Hey, oh, oh, yeah. You better watch out, you better not cry, better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Santa Claus is coming to town. Santa Claus is coming to town. He's making the list, he's checking it twice. Gonna find out who's naughty and nice. Santa Claus is coming to town. Santa Claus is coming to town. Santa Claus is coming to town. He sees you when you're sleeping. He knows if you are awake. He knows if you've been bad or good. So be good for goodness sake. Oh, you better watch out, you better not cry, better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Santa Claus is coming to town. Santa Claus is coming. Santa Claus is coming. Santa Claus is coming to town. Múzika furak rua ohin ne'e, oix, semangat, semangat luar biasa. Sin, iha múzika, tremendu, eh. Sin. Múzika rua ohin ne'ebé hato'o husi banda Street Generation, no mós solo vokál Ofelia ne'e. Oh. Wow, lian furak loos. Tremendu, tremendu. Ita basa liman. Yeay, sin, fó aplausu ba sira, loos ka lae? Yeay. Mana Yana, sente kontente. Natál ne'e kan idéntiku ho pás, ho dame, ho haksolok. Ha'u hakarak dehan loron-loron ne'e Natál hela de'it karik kapás, ne'e karik ita kontente hela de'it. Loos, ne'e mana Yana, loos tebes. Ho ita rona tan lian furak hanesan ne'e, ita lakohi, ita hakarak dehan Natál ne'e, Natál ne'e, sei selebra hela de'it. Di'ak mana Yana, ohin kan mana Yana ko'alia kona-ba ne'e. Entaun ha'u hakarak atu hatene took mana Yana sentimentu iha Natál. Sentimentu, oh, iha tinan ida-ne'e. Oke, ha'u ko'alia kona-ba tinan ida-ne'e de'it. Haksolok, ita sente hanesan diferente. Iha tinan ida-ne'e mak ha'u bele dehan katak ha'u sente diferente tanba ha'u halo movimentu bá mai ha'u haree iha ita-nia, iha munisípiu Dili, ita haree de'it iha munisípiu Dili, ita haree movimentu barak, ema komesa tama sai iha loja sira-ne'e halo kompras, ema komesa enfeita iha, sin, halo dekorasaun ba árvore de Natal. Ih, kapás loos. Jadi iha tinan ida-ne'e ita bele sente ambiente Natál ne'e kental loos iha tinan. Wow, ne'e loos duni. Kontente. Loos duni, loos duni. Nah, ita ko'alia kona-ba sira kompras sasán iha loja, buat sira-ne'e ema barak halo kompras, maibé ita mós keta haluha, ita-nia maluk sira barak mós la hetan hanesan saida mak ita iha. Loos ka lae, belun Sonia? Tanba ne'e, saida mak ita iha, ita tenke fahe ba ema seluk. No saida mak ita iha, ita mós tenke ajuda ema seluk. Tuirmai ami sei lori mós ita-boot sira atu tama ba iha saida mak ohin ami ko'alia ona kona-ba ita atu programa espesiál nian, ne'ebé mak ohin iha programa ne'e, hanesan ita dehan katak iha kombinasaun husi programa haat, so tuirmai iha programa GMN Hadomi ne'ebé mak orsida ita sei bá haree hamutuk ho Jersey ne'ebé mak sei akompaña mós husi apresentadora news sira-nian ne'ebé mak sei halo asaun karidade ba alin ki'ikoan sira ne'ebé mak iha dalan. Loos tebes. Hanesan ohin liafuan ne'ebé ami ko'alia, saida mak ita iha, ita tenke fahe ba ema seluk. No saida mak ita iha kbiit, bainhira ita iha kbiit, ita tenke ajuda ema seluk ne'ebé mak presiza. Ita bá asiste hamutuk. Obrigada barak, belun Sonia no mós Yana, hamutuk fali ho ha'u Jersey. Iha kalan Natál ida-ne'e, hamutuk mós ho aprezentadora husi notísias nian, Julia, Gira, no ha'u Melciana. Sei hamoluk ha'u hodi fahe prezente ki'ikoan ida-ne'e ba alin sira ne'ebé mak iha estrada. Espera katak prezente ki'ikoan ida-ne'e bele fó hamnasa no mós kontente ba alin sira. Tuirmai, akompaña nafatin ami. maluk sira, agora daudaun ami iha parte Colmera nian, i ami hetan ona alin sira balu iha ne'e, agora hamutuk ho ami, ita fahe prezente ki'ikoan ida-ne'e ba sira. Boa noite. Boa noite. Imi di'ak ka lae? Imi hotu di'ak? Di'ak. Di'ak, abin sira iha prezente ki'ikoan. Imi hakarak ka lae? Di'ak. Espera katak imi kontente, eh. Bom Santo Natal, ya. Mai ita hotu dehan Boas Festas do Santo Natal e Feliz Ano Novo, eh? Boas Festas do Santo Natal e Feliz do Ano Novo! Boas Festas do Santo Natal e Feliz Ano Novo! Bye, seidauk, bye! Loron soruk to'o daudaun ona, Tatoli ba ita hotu, moris ona iha Belém. Liurai ne'ebé mak ukun mundu. Aleluia, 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 aleluia. husi kalan Natál. Natál lori domin mai, ita tenke fó domin ba malu. Natál lori dame mai, ita tenke fó dame ba malu. Natál lori domin mai, ita tenke fó domin ba malu. Natál lori dame mai, ita tenke fó dame ba malu. Tan Na'i Jesus hanorin, ita tenke fó domin ba malu. Tan Na'i Jesus hanorin, ita tenke fó dame ba malu. Aleluia, aleluia, aleluia. Becora Harmonia. Becora Harmony. Harmony. Natál lori dame. Dame. Múzika ninia liafuan ha'u gosta loos, ninia liafuan sira ohin, sira-nia lirik, Oh, múzika ida primeiru ne'e, múzika ida primeiru ohin sira hananu ne'e, Natál tinan ne'e. Nah, ida ohin sira foin kanta liu ba ne'e, ko'alia kona-ba Natál lori dame. Dame. Hanesan ohin ha'u dehan ona katak se ita selebra Natál ne'e loron ba loron, ha'u hanoin ita-nia nasaun ne'e nakonu ho pás, nakonu ho dame. Loos kedas, belun Yana. La presiza de'it ita tenke kompras loroloron para sente Natál. La presiza ita tenke halo dekorasaun oioin para sente Natál, maibé importante liu ita-nia fuan. Importante liu Natál, mak oinsá ita atu prepara ita-nia fuan hodi simu kosok-oan. Hanesan ohin belun Yana ko'alia katak, wainhira ita selebra Natál, ita loroloron, mak ita sei moris nakonu ho dame no pás. Loos tebes. No sira-nia múzika ida ohin primeiru, Natál tinan ne'e. Triste fali. Sin, ohin ha'u mós atu tanis. Sin, loos, ohin ha'u haree mana Yana matan-been nakonu loos. Ih, ó mós drama. Sin. Lae, tanba liafuan ne'e ko'alia kona-ba ita-nia maluk sira ne'ebé iha rai-liur. Dook husi inan-aman tanba servisu, tanba eskola. Dala ruma sira labele. Situasaun pandemia COVID, barak mak labele mai, labele mai iha Timor. Buat sira-ne'e hotu dala ruma sira iha nasaun seluk sira sente triste, maibé espera katak tinan oin bele hamutuk fali ho família sira. Fali ho família sira, selebra Natál hamutuk ho família sira. Sin, belun Yana. Ita mós tenke fó apresiasaun ba ita-nia artista sira, loos ka lae? Hanesan ohin ita-nia artista banda sira, ita-nia solo vokál sira, múzika sira ne'ebé sira lori sira nakonu ho talenta, nakonu ho kreativu tebes. Ho sira-nia lian, buat sira-ne'e la diferente ho ema husi nasaun seluk. Loos duni, belun Yana. Maibé, atu di'ak liután, sira labele cover, cover beibeik, kria sira-nia múzika rasik. Jadi múzika sira-ne'e atu motiva sira kria múzika rasik. Prontu, tuirmai, nafatin ami haksolok atu oferese múzika furak ida tan ba ita-boot sira husi banda Fitun Furak. Sinullian, sinullian, hatudu katak Maksoin moris ona. Sinullian, sinullian, haksolok loron Natál. Sinullian, sinullian, hatudu katak Maksoin moris ona. Sinullian, sinullian, haksolok loron Natál. Maksoin mai lori dame, Maksoin mai lori ksolok, lori kmanek mai ita hotu iha mundu rai klaran. Biatan sira haksolok, rai tomak sei hananu, trompeta sei lian nafatin. rai lalehan. Sindu-lian, sindu-lian, hatudu katak Maksoin moris ona. Sindu-lian, sindu-lian, haksolok loron Natál. Sindu-lian, sindu-lian, hatudu katak Maksoin moris ona. Sindu-lian, sindu-lian, haksolok loron Natál. Bibi-atan sira haksolok, rai tomak sei hananu. Trompeta sei lian nafatin, hodi simu liu rai lalehan. Anju sira fó glória, anju sira haklalan. Glória ba Ain Excelsis Deo, boas festas loron Natál. Sindu-lian, sindu-lian, hatudu katak Maksoin moris ona. Sindu-lian, sindu-lian, haksolok loron Natál. Sindu-lian, sindu-lian, hatudu katak Maksoin moris ona. Sindu-lian, sindu-lian, haksolok loron Natál. Sindu-lian, sindu-lian, hatudu katak Maksoin moris ona. Sindu-lian, sindu-lian, haksolok loron Natál. Sindu-lian, sindu-lian, hatudu katak Maksoin moris ona. Sindu-lian, sindu-lian, haksolok loron Natál. Sindu-lian, sindu-lian, hatudu katak Maksoin moris ona. Sindu-lian, sindu-lian, haksolok loron Natál. Haksolok ba tinan foun, haksolok ba ita hotu. Di'ak telespetadór sira, to'o ba ne'e rohan ba iha ita-nia programa espesiál Natál iha tinan ida-ne'e. Espera katak Natál tinan ida-ne'e bele lori dame, domin ba ita hotu, no mós ba ita-nia família, kolega no nasaun doben Timor-Leste. Loos tebes. No iha ne'e ami na'in-rua hakarak atu reprezenta família boot GMN nian, hato'o ba ita-boot sira hotu, ksolok Natál no tinan foun ne'ebé nakonu ho esperansa ba ita hotu. Adeus. Adeus. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing a bunches of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell chime in jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air, what a bright time, it's the right time to rock the night away. Jingle bell time, it's a swell time to go gliding in a one-horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet, jingle around the clock. Mix and a mingle in a jingling feet. That's the jingle bell rock. the jingle bell, that's the jingle bell, that's the jingle bells roll.